Dison hami jongjong marga Aritonang dohot pamoruonnami, amangborunami marga Hutapea, i ma di na laho mangkalashon ulaon ni borunta apala di tingki on. Nuaeng pe di hamu haha parhundulnami si Butarbutar. Ala tangkas do godang hujalo hami sinamot ni borunta i, laos di partingkian on pe tutu tongtong do pasahatonnami tu hamu haha parhundulnami Butarbutar sinamot ni borunta na godang i. Ala tangkas ma nga marlas ni roha hita di tingki on, i ma naung manjalo bogas pamasumasuon jala parsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma tutu borunta on dohot helanta on sai tu ganjang umurna, tamba angka pasupasu dipasahat Tuhan. Jadi dison pe di hamu haha parhundulnami, pasahatonnami ma tu hamu songon sinamot ni borunta na godang on. Asa dohonon ma tutu songon didok na dua, sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami sinamot ni borunta tu hamu haha parhundulnami marga Butarbutar, ba las ma rohamu manjalohon. Baen hamu musikna i ala pasahathon tintin marangkup ma hami tu haha parhundulnami. Iya. Songon na didok ni natuatua, hot pe inna tutu jabu i tong do margulanggulang. Tung sian dia pe bere i mangalap boru, tong do i. Emma tutu. Jadi on pe di ho boru. Boru Ompusunggu do ho, alai molo di ahu ho boru Butarbutar. I do te? I do. I do, boru Ompusunggu, molo di jolmu boru Butarbutar. Nangkin dope ijalo ho pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta. Alai molo 5 bulan na lewat, nga itelepon ho ahu, Bapa. Sai nimmu do tu ahu. Jadi sai anggiat ma tutu marparbue holong na di ho na marnatuatua. Ndang hujalo dope boru tintin marangkup sian ho, alai nga ilului ho ahu di Balikpapan bapamu. Nang tangiangku tu Amanta na martua Debata, sai di ginjang ma tutu arirang di toru parbarbaran. Badanmuna dua ma tutu na so ra sirang, tondimuna marsirang. Emma tutu. Asa lomak ma tutu silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan nang parsaulian. Emma tutu. Asa songon hata ni natuatua, songon na panimpuli sian ahu. Artia mula ni ari sipahan sada mula ni bulan. Hata pasu gabe nang tangiang pangidoan sian ahu, nunga be hupasahat, sai pasauthon ma Amanta Debata sian ginjang. Emma tutu. Horas ma jala gabe. Ia pe dongan molo tung hurang. Mauliate ma songon na manambai hata ni bapatua. Adong do hata ni natuatua na mandok. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho berengku dohot borungku, donganmu saur matua. Emma tutu. I ma sahat ni hatanami. Mauliate ma. Hamu parhundulnami, asa ro hami manompa-nompa hamu. Molo tung pe ndang marsijalangan hami di hamu haha parhundul hami, gabe jala horas ma, asal ma ulianhon hami hamuna di haha parhundul nami. Gabe jala horas. Amang pande nami. Gabe, Amang. Asa liat gabe liat horas. Di na sisada boru hami dohot haha parhundul hami, i ma raja i Butarbutar, baen hamu ma musik na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga hundul be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangoli on. Na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulu Taingot do i boru ni Kuda, boru ni Sepediana Pere. Taingot do i boru ni Kuda, boru ni Sepediana Pere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Horas. Horas.